Sige na. Pili mo color. Tulo lang kabuk ha. Tulo. Sige, go. Sige na. Kaulang pagid sila, oh. Tulo ka color. Sige na to. Ulit to. Isa ka ballpen o isa ka papel. Go! Ulaw. Sige ka ikaw, Naki. Tulo. Okay. Isa ka ballpen. Isa ka paper. Grade 4. Yay! Ikaw, ate. Sige. Okay. Ballpen and papel. Okay. Welcome. Yay! Good. Good morning. Sige sila. Pili si Bangko Jerwin. Tawaga ang kuan. Dadi sila kuha sa ilang kuan. Di sila kuha sa ilang kuan, ilang sana, ilang reward. Joey! Joey! Li! Wala na. Ako na yung nabilin. Good morning. Kuha isa, ay tulo eh. Tulo ka color. Sige, go. Tulo, lain color. Pula lugar tanan imong ganahan. Sige. Isa. Duha. Tulo. Ballpen. Then papel nga kanang 1/2 lang. Kana. Okay. Sige. Wala na? Thank you, ma'am. Choose your color. Tulo ka buok. Go. Isa din ka ballpen. And papel kani. Okay. Wala na. Kanara. Muna yung fines. Ayan, welcome.